Dilendokan pengkon dipengkuleakki ke napapatui lengke ke nasanda simesa. Kenta manuk nala pandek londong na Pong Tulang Didi, saungan barrang di langi' pa'kurung Pong Gerik Allo. Anta ma'kikua rokko langden susi manuk-manuk ma'kotok susia alari anna motok diong mai unnala tampa rapa'na sola kombong silulunna. Tae' apa boa rika dipatumbaka tu tang la siumpu'mo tang karidi-ridi sammo. Belanna tang sipatu tana moya pedampi to tiang, tang sipanta kada-kada moya petamba toaka. Belanna tang mempoyang sekke moya pedampi to tiang, tang messompo berada moya petamba toaka. Belanna ia moya tu la nakaeloi tu la kumpang rokko rampe matampu' diong kabotoan kulla'. Tonna dibambangan tuka', tonna dibambangan solo', kada disuka sungkang bisara dikalle palempang, belanna ia moya pasole sambu'. Ia moya patungkuluangan sisaraka sa'pe mia dikka angin napariba tang tina mia bamba kollongna. Nalambi' pole lan te ma'allo totemo, nadete' pole lan te kulla' to marassan. Belanna situru' kendekna matanna allo sipangalola bang te dao ombo'na sulona padang rampo, te mai to ma'rapu tallang angka te mai to sangkaponan ao'. Rampo sipakatana-tana ba'teng tu'tun sipara'da-ra'da unnisung diong te ulo ba'ba madu'sen diong te tondok ma'limongan. Tiomba'mi batu rupanna, dolokmi pantarisan makaraengna. Taruk bulaanna tongkonan dikasiri' datu lalosukan aurena esungan dikatumpak ampu lembang tuna turiangna tongkonan mendaun sugi'. Lolosukan daurena esungan mentangke eanan tongkonan ditingara tuka' esungan dimantalu langngan. Banuanna pa'tagarian tempon esunganna pa'pararukan to dipotau bunga'. Banua disura' Puang esungan diroto deata tiumba padang di La'bo'. Dolloko lan mai padang a'pa' babanganna nalili' misa' ba'bana. To ilan tondoko digente' issong kalua'na padang di Kesu' palipu' kaissinna tondoko dibelo ara', lili'na padang di Bangkudu Tua. Tondoko mangka nalepong pindan sia nene' soge' allo angina daenan nanai tu nannang to makamban to misa' pangngimpi. To unnindo' karakayu nangka, to unnambe' pesang lele bani'i, palingge' pa'gantiananna. Tongkon duka batu rupanna, unnisung duka pantarisan makaraengna. To tiumba lan mai te lili'na padang tuo balo' inde padang nanai bendan merrambu apinna inde sangka'na kabotoan kulla'. Siayo kalamba siballo barana'. To tiumba diong mai padang di Langda to dollok lopi bulaan diong mai padang ma'palisu sugi' umpotanda doti langi'. To diong padang nanai daenanna, to dipoda to muane sia nene' patora langi' tungkasanganna. Tongkon duka batu rupanna, unnisung duka pantarisan makaraengna. Taruk bulaanna to tiumba lao mai padang Kalindo Bulanan daenan kabarre alloan. To lao padang mangka ditandung-tandunganni daenan nopo diborong-boronganni lan lili'na padang di Tallu Lembangna. Tiumba padang di Ma'kale dolloko padang bassekakanna. Tongkon duka batu rupanna, unnisung duka pantarisan makaraengna. To tiumba dio mai padang di Makassar, to dollok lopi bulaan, dio mai padang tuo balo', to dio padang digente'e, dipomaririnna tallo padang di Sulawesi Selatan, siayo kalamba duka siballo barana' to untorroi padang di Mambela, to unnisungi daenan lelean uran, to dio padang untambuk bulaan tasak umpari ba'teng nane' tangkarauan, tiumba padang di Jayapura dollok padang di Timika. La dikua tabe' Dibungkaranmokomi sangluang rinding, dikillanganmokomi sangsuki mana'na barung-barung dipamadatu, inde lantang dipotau la'bi'. La dikua lako batang dikalemi, lako tondon to batangmi. Tabe' tadiongmo sitiro lindo te mai anak natampa gayang, bongsuna kondo tarapang. Makalima'na siulu' sangtangkemangna. Te dao ambe' masokan pessompoan liu kaboro'. Tu nalambi'mo nikka' sumpu suka'na, nadete'kanna bulu'na sola lontok pelelenna. Dipaturu-turu to mamma' dao te sondong bulaanna. Diparo're to matindo dao te inan makaraengna. La dikua tabe', tatonggonmo sipakatana-tana ba'teng, taunnisungmo sipara'da-ra'da inaa, diong sangkapurampangan, diong sangpelambaran bolu. Apa bahasa Indonesia na pangan? Inang. Kalosi ya toh? Iya, kalosi kan pangan. Sesajian apa kayak? Pulang memberikan pingan. Inang tuh. Inang, kalosi. Kalosi, kalosi ya toh? Iya, dah sama si itu. Ini pinang bisa ria, mana itu buah? Kalosi mana itu? Kalosi mana? Apa pangan? Sembako, hari pertama sembako. Hah? Siri, siri. Siri dah. Anu, siri dah, siri daunnya itulah. Itu kelannya itulah. Apa pangan dah? Itu dah CCTV berjalan tadi. Bisa siap, Sum. Yo, tabe' lako goro-goro tongku, kipamali pi dolo te. Yo. Papa Lantang. Papa BTM rokko la mekatabe' lako kita sola nasang, sangadinna na iate kuen jolo kaleta kukua kutingara ulangan. Iato pekatabe' nina pekatabe'ki musola goro-goro tongku to. Yo. Jadi, mana na wira mungkaran aku. Inde ko mingkaran ni ke mangka dibuang. Papa Lantang atau baru, eh? Papa Lantang Papa Sari, eh? Papa Lantang Pak Joy, eh? Papa Welen, eh? Papa Pascal, eh? Papa Dilan, eh? Papa Susa, eh? Ada mami, ada mami. Ada mami, ada maminya. Ada maminya, ada maminya. Hah? Unas, iya. Papa Lantang Sari, eh? Karani dolo jote. One moko, inde ko dolo. Iate siulu' to mate, Papa Lantana Tanta Hana. Papa Lantana Batina Nenek Lili. Papa Lantana Nenek Naya. Papa Lantana Papa Nedi. Papa Lantana Nenekna Moko. Papa Lantana Anda. Papa Lantana Papana Arif. Papa Lantana Papana Santi. Papa Lantana Papa Talia. Lai asal dia motor. Babalantana tanda indo'. Babalantana tanda ambe'. Babalantana ambe'. Babalantana majelis gereja te. Allo. Babalantana to parenta. Sau dapur umum te tallu. Protokol. Babalantana to mangura te apa? Babado. Petugas pos te tallu. To ma'doronni te tallu. Ya, rombongan kopi pangan. To ma'syuting. To ma'dekorasi. PAM. PLN. Iyo, bai, ganna'mo to, kurre sumanga', kisorong lako gora-gora tongkon, na panata itu sitarrona, kurre sumanga', Pak. Informasi lako kita, lako kamu keluarga, sia iatu to la rampo. Ke bisai na iatu mai bai di, ke denni tu bai ditangke, na dibasea mende, dipopa'tanda, saba' palisunna ia sara' to. Dikua to ma'rombongan na dolo iatu bai ke anu. Yo. Tedong ke denni, dipadolo duka iatu mai, ke denni tu ma'rendenan tedong sia tu. Yo. Yo. Na inde pate mimane sipakada, da' mimangkai dio boko. Saba' palisunna ia sara' tu disanga bulliang bai. Sia rendenan tedong ke denni. Ma'penduanna, anna iatu to rampo tongkon, na mempatu lako anak to mate, siulu' to mate raka, pokoknya mempatuko, sipakadakomi to. Anna iatu mempatunna metua rekeng, ko la dibata matanna na isampan to ke dipaolai piso. Na dipapatui patunna lan tu sitetena ada' kabiasan. Ia busso bulanna tondok. Tang la torena' messiman rokko te palisunna salunna pating. tuara rokko te bombong kalua'na lalan kalo'na Mario diong te ulu ba'ba madu'sen diong te tarampak ma'limongan. Makalima'na la kukua tabe' tama te barung-barung dipamadatu siman tama te lantang karampoan bo'yo'. Diong ria bulaanna pantaranakna tongkonan layuk pangloloanna esungan pa'kalandoan sugi'. Makalima'na diong taruk bulaanna gandang to masai allo tandilo to pirang bongi. Tu marassan panaluang sambang ballaran ampa'na pote dibolong lan te barung-barung dipamadatu. La kukua marassan siakomi ungkamayai te mai burana padang dipasiayo kalamba sakke dipamatanak jomai to ma'rapu tallang jomai to sangkapunan nao'. Nasorong pindan nabaenan dulang malangka' matande angganna te mai to naluang kada turu' to naperende bulaanni bisara misa' bunganna lan te ma'lipu ditarik inde padang tuo balo'. Apa la kukua lako batang dikalemi, la kupatenden pau-pau lako tondon to batangmi. Tabe'mi tontong umpatanan manda' talinga duammi, simanmi tontong umpalidang maya-maya suling pa'perangimmi. Kulangngan papenduan ungkambio santung sangarara'mi rekke pama'tole ungka'bi riti bulanta sanga pa'gantianan bulaammi. Situru' tu ina la tanai la umpatarru' katongkonanta. Iamotu katongkonan kamarintinanna Pong Suriri, lan mai La'bo', rampo ma'rendenan tedong, mempatu lako Paskal sola adinna, la umpatarru'komi katongkonammi tama lantang nomoro 16 sae lako 19. Katongkonan kamarintinanna Nene' Paskal, lan mai La'bo' tu'tun mempatu lako Papa Paskal, la umpatarru'komi katongkonammi tama lantang nomoro 16 sae lako 19. Katongkonan kamarintinanna Papa Sienda, lan mai La'bo' tu'tun mempatu lako Papa Paskal, la umpatarru'komi katongkonammi tama lantang nomoro 16 sae lako 19. Katongkonan kamarintinanna Papa Amel, lan mai La'bo' tu'tun mempatu lako Papa Paskal, la umpatarru'komi katongkonammi tama lantang nomoro 16 sae lako 19. Katongkonan kamarintinanna Papa Kailan, jomai Timika tu'tun mempatu lako Papa Paskal, la umpatarru'komi katongkonammi tama lantang nomoro 16 sae lako 19. Katongkonan kamarintinanna Ari, lan mai La'bo' tu'tun mempatu lako Papa Paskal, la umpatarru'komi katongkonammi tama lantang nomoro 16 sae lako 19. Katongkonan kamarintinanna Papa Jopil, jomai Timika tu'tun mempatu lako Papa Paskal, la umpatarru'komi katongkonammi tama lantang nomoro 16 sae lako 19. Katongkonan kamarintinanna Papa Aurem, jomai Timika tu'tun mempatu lako Papa Paskal, la umpatarru'komi katongkonammi tama lantang nomoro 16 sae lako 19. Katongkonan kamarintinanna Papa Aris, Jayapura tu'tun mempatu lako mintu' anak to mate, la umpatarru'komi katongkonammi tama lantang nomoro 34 sae lako 41. Katongkonan kamarintinanna Papa Atto, Tanete tu'tun mempatu lako Papa Ferin, la umpatarru'komi katongkonammi tama lantang nomoro 9 sae lako 11. Katongkonan kamarintinanna Papa Anita, Tampo Ma'kale tu'tun mempatu lako Papa Sari, la umpatarru'komi katongkonammi tama lantang nomoro 9 sae lako 11. Katongkonan kamarintinanna Nene' Nia, lan mai La'bo' Tongkonan Buntu, tu'tun mempatu lako Papa Paskal, la umpatarru'komi katongkonammi tama lantang nomoro 16 sae lako 19. Katongkonan kamarintinanna Nene' Dini, Makassar tu'tun mempatu lako Papa Arka, la umpatarru'komi katongkonammi tama lantang nomoro 28 sae lako 33. Na katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nene' Tangke, Pao Tombang Langda, ulang rara'na rara makamban to dikulaanna buku tang sipiaderan na tu'tun metua, la umpatarru'komi katongkonammi tama lantang nomoro 34 sae lako 41. Jadi susimo sangrara'mi makalima'na pa'gantianan bulaammi nasa'bu' randan dipudukku natongka dara lengko to lilaku. Dao mai te tongkonan gala' inde pani to bisara inde pandung pa'ulelean. Kadanna te mai to ma'rapu tallang pa'tuleranna te mai to sangkaponan nao' kumua, makambanni mani' sisala suka'na katongkonan diong ballaran ampa', manimpa mani' silenda borongna kamadandenan diong rantean tuyu, tang nalambi'komi mani' petamammi, tang nanete'komi mani' pela'tek sanda marasa dio mai to ma'rapu tallang angganna te mai to sangkaponan nao'. Mintu'na te mai katang palambiran, angganna te mai katang maupuran tang la diangka'i tang la ditunggana lako batang dikalemi, apa belanna ke kitiro-tiroi mati', tungka kipata'paikomi mata, pantaranaknakomi banne ba'tang, pangloloannakomi ta'dung kaissanan, kamu bang moro umpasibatu tana'i, kamu bang moro umpasirundu nambuloi, denna siupa' nasundun langngan lolokna upu' tang kependaunanna, nasundun tang pemmelakan upu' tang pessanisian naria passakkena Puang, nabalayar ra'pak-ra'pakna to kumombong bulaanta. Katongkonan kamarintinammi, langnganmo ditimang ma'tallo tang poka endekmo disarande ma'umburan tang tiseno, langnganmo ditimang ma'bulo lolong dirande ma'ao' tang kelesoan. La dikua tabe' tabu' kayu mammu suleng karara'ta simantako karangkalu dende'mo isungan makaraengta, tatiberu marampa' lako inang mangka dipamanassangki'. Iatu kamu ma'rokkona pakayunganni mati' te nakandena tu ibadah dako. Ndak nallo ya. Yo. Kabarni bamini pakayunganni tinde ndak nalloi. Iya riti de, alai mati. To mi tarunganni ki pomato mi panne. Berka mi panne ki da nasaki ya tinde. Umbu makanania salanna manne tinde dipake na ma'ibadah dako. Yo, sia ia to ulu tedong lan. Tesen sola nasang kumua, lulako to mekai to. Saruan na tibambang yo. Yo, ko inanna mo keluarga dako to, sia kamu pa'tondokan inde.